들었었는데. So I heard that there were a lot of you came to the airport yesterday. 직접 인사 못해서 너무 아쉬웠어요. I was just so sad not able to say hello to you. 괜찮다고? 안 괜찮잖아요. 괜찮아요. 근데 진짜 저도 공항에서 나와서 호텔 가서 이제 보니까 정말 많이 와주셨더라고요. So I felt on my way to the hotel, I could feel lots of you came to see me. 아무튼 지금 여기에서라도 인사를 다시 드리는 거예요. 와주셔서 감사합니다. So here I would like to express my feelings. Thanks for coming. 사실 뭐 사운드 체크를 해야 하는데 나도 사운드 체크 안 하고 그냥 이렇게 돌아다니면서 인사만 해도 좋을 것 같은데. And then I have to do my sound check with you, but I think it'd be enough just doing this talking with you. 그냥 보고만 있어도 웃음이 나오네요. By just looking at you makes me smile. 사운드 체크를 그래도 해야 되거든요. But I know I have to carry on with sound check. 오늘 그 사운드 체크가 가장 중요해요. 왜냐 이제 팬미팅 때 본 공연 때 그대로 나갈 거기 때문에. Do you know how important it is to have the sound check because the real show is going to be this way. 그래서 여러분이 들으시고 So when you hear my sound, 안 들려요. oh no, I can't hear you. 혹은 뭐 잘 들려요. Otherwise, oh, I can hear you well. 뭐 잘 보여요. Can you see me well? 잘 안 보여요. I can't see you well. 를 다 얘기해 주셔야 돼요. You have to alert me everything right now. 자, 그러면은 사운드 체크를 먼저 진행해 보도록 하겠습니다. 노바데이스부터 먼저 해볼게요. 진행할까요? 네. 알았어요. 귀여워. 자, 렛츠고. 한장에 그린 바람에 살면서 살랑이는 머리 It's like a secret 코끝에 스치는 미미스런 향기 너의 입술 빨간 립스틱 너의 움직임은 like a skin flick Damn it 정말 너는 real sick 너 마치 lonely 네 모든 영혼 널 타고 싶어 I don't wanna nobody else but you Cause no one makes me feel I don't wanna nobody else but you Yeah 너 아닌 날 상상할 수가 없어 Come on Every time Feels right 그 누구도 넌 볼 수 없어 Nobody else Every time Feels right 내 안에 숨 쉬고 있는 너 지금 이 순간 너와 yes 너와 단둘이 nobody else nobody's like 너 같은 애도 없어 이 세상 하나뿐인 limited edition 네가 영화라면 꼭 줄 거야 오스카 너만 원한다면 반짝이고 갈각한 나는 너네 말로 다 못해 나 어떡할까 하루 종일 너 생각하게 하네 You're so gorgeous, so laskiness 22세 살아있는 너는 밀로의 비는 I don't want nobody else but you Cause no one makes me feel I don't want nobody else but you Yeah, 너 아닌 나는 숨 쉴 수가 없어 Come on Every time
누구도 넘볼 수 없어 Nobody else Every time Feels alright 내 안에 숨 쉬고 있는 너 Nobody else 지금 이 순간 Nobody else 너와 단둘이 Nobody else Nobody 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 yeah Nobody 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 yeah Nobody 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 yeah yeah 그 누구도 넘볼 수 없어 Nobody else Nobody else but you Nobody else but you 내 안에 숨 쉬고 있는 너 Nobody else 지금 이 순간 Nobody else 너와 단둘이 Nobody else 어떻게 잘 들려요? How is it? Did you hear me now? 안 들려요. You heard me? 잘 들려. 한 번 더. 일단 제 목소리는 바깥에 잘 들리는 것 같은데 So it looks like my voice delivered well to you, right? 네. 안 들려? No? 절대 안 들려. 안 들려. 그래 앞줄은 잘 들리고 뒷줄부터 잘 안 들리나 봐. The front row can hear me well, not the back row. 저는 여러분의 목소리를 듣고 싶거든요. I want to hear your voices, everybody. 지금 여기 계신 분은 거의 한 10,000명쯤 되는 것 같아요. It looks like about 10,000 people crowded here. 오늘 이 에너지 조금 아껴놨다가 이따가 본공에 시작하면 그때 여기 계신 분들은 더 소리 질러주는 거예요. So make sure to save your energy right now and use it in the real time. And those of you came here right now have to use more energy. 알았죠? 여기 계신 분이 거의 한 10,000명쯤 되는 것 같으니까 So I would take it as 10,000 of you. 이따가 한 20,000명 정도의 소리로 부탁드려요. So let's make it 20K later. 사실 비밀인데 There is a secret I have to reveal with you. 오늘부터 조금 세트리스트가 살짝 바뀌어요. 오늘부터이기 때문에 Since it's happening start of today, 지금 여기 오신 10,000명만 알고 계신 비밀인 거예요. those of you came, the 10,000 of you will know this secret. 이따가 놀라는 척을 20,000명처럼 해줘야 돼요. So when you dance, you have to pretend like 20,000 people were surprised. 그래서 그 노래를 살짝 불러볼까 하는데 So I'm about to sing a song of that. 그 노래는 1절만 할 거예요. I will just sing the first verse. 왜냐면 이따가 그래도 완곡 듣는 게 좋지 않을까? I think it'd be better to listen to the full song later. 조금만 더. 조금만. 조금만 더. 더 해달라고. 조금만. 많이. 많이? 네. 많이. 그래? 그러면 뭐 알았어요. 그러면 완곡할게요. 자 그럼 불러보도록 하겠습니다. 대화를 하나? Hey, 너와 같이 있을 때마다 Hey, 네가 내 사랑인 게 놀라워 향기에 자꾸만 취해 네 미소에 심장이 녹아 Hey, 난 그냥 네가 좋아 내 옆에만 있어줘 그래 그렇게 웃어줘 아이처럼 화났을 땐 다독이며 풀어줘 지옥에서 날 꺼내준 천사 당신 없음 내 맘속 별이야 Baby, baby I know this is hey. I got the fire I got the fire 같은 시간 속에 있는 I'm falling in love
천천히 내 맘에 불을 붙여줘 I like the eyes I like the lips I think we're thinking the same thing I think we're thinking the same thing I'll make you mine I'll take it down 조금의 손으로 예쁜 내 예술로 나를 태워줘 Hey 네 눈을 보고만 있으면 Hey 빛나는 별을 보는 것 같아 너라고 눈을 감으면 네 품은 넓은 우주 같아 Hey 어찌 날 이렇게 만들어 부끄러움 타지마 그래 그렇게 날 봐봐 유리처럼 투명한 너 어쩜 이렇게 맑아 너는 가끔 자신 없어 해도 세상에서 가장 예뻐 baby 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 I don't miss it yeah I got the fire I got the fire 같은 시간 속에 있는 너 falling in love I got the fire I got the fire 지금 이 순간에 조금씩 천천히 내 맘에 불을 붙여줘 I like your eyes I like your lips I think you're thinking the same thing I think we're thinking the same thing I'll make you mine I'll take you down 손으로 손으로 예쁜 네 예술로 나를 태워줘 You are so beautiful, beautiful You are so beautiful 너는 가끔 자신 없어 해도 세상에서 가장 예뻐 baby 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 세상 이 노래가 되게 좋네요. It's just good to hear this song once again out of sudden. 아 이제 또 다음 노래를 하나 불러볼 건데 I'm going to sing next song. 노래를 부를까요? 아니면 좀 더 얘기를 해볼까요? 얘기해요. 얘기해요. 얘기. 얘기해줘. 둘 다. 얘기해줘. 얘기해달라고 한국말이 들리는데 I'm saying talking. 얘기해줘. 둘 다. 아, 나 그냥 여러분 반응만 보고 있어도 재밌는 것 같아요. It's just fun to see you guys how you react. 아무것도 안 해도 돼요? Can I 네. just stay still here doing nothing? 그러면은 이따가 또 카메라 체크를 해봐야 될 것 같은데 But I guess I have to check the camera as well. 저는 눈싸움 해볼 사람 있어요? 저요. 눈싸움 해볼 사람 있어요? 진짜 바로 저요 나오면 안 돼요. You can't just 저요. 왜요? 뭐 할 수도 있겠지만 또 여기도 말레이시아니까 Since it's Malaysia. 오늘은 그러면 또 말레이시아. 오케이. 그만해. 뭘 자꾸 벗으래 진짜. Taking off style. 그만해 진짜. 자 그러면은 카메라맨께서 이렇게 찍어주시면 저랑 사진 찍는 걸로 먼저 눈싸움부터 먼저 해볼게요 그러면. Let's go with the eye game first. 저도 봐야 되는데. I have to see it too. 잘해요. 나왔어? 어디 계세요? 예. 지금구나.
There you 자, are. 그럼 눈싸움을 해볼게요. Shall we begin? 근데 이게 눈싸움 누가 졌는지 확실하게 얘기를 해줘야 돼요. But everybody must answer who's the loser here. 알았죠? Okay? 자, 하나, 둘, 셋. 졌다. 이렇게 이겼다. I won. 아니야, 졌어. 아니야, 이겼어. This is how we do it. 이따가 할 건데 Later we will do it. 여기 오신 분들은 더 같이 하자고 얘기를 해주세요. 아, 한 번 더 할까요? Shall we do one more round? 카메라맨께서 오케이. 어디 계세요? Where are 아, you? 저기 계시구나. 안녕. 왜 하지 말라고? Don't do it. 아, 잠시만. Wait a second. 준비됐어요? Are you ready? 오케이, 자, 눈 감고 Close your eyes. 3, 2, 1. 제가 졌어요. I lost. 감사합니다. 일단 뭐 이런 게 있고요. So this is sort of the game. 또 사진 찍는 거 해볼까요? Shall we for making heart, taking picture? 그럼 또 카메라를 또 So we 해주시면 need help from camera as well. 어디 계세요? Where are you? 안녕. 자, 그럼 이제 우리는 하트를 만들 건데 So we will both make a heart 머리 위로 하트를 만들고 above our heads. 내 카메라는 어딨지? Where's my camera? 전 어디 있어요? 카메라가? 그건가? 내가 이렇게 하트를 하면 반대구나. The other way around. 자, 이 손이 조금만 더 와야 돼요. The hand must be inner 손, part. 오케이. Good. 좋아. 자, 카메라를 보시고 Look at the camera, please. 하나, 둘, 셋. 나이스. 귀여워. 아무튼 이런 거고. Anyhow, this is sort of thing. 한 번만 더요? One more round. 네, 그러면 한 번만 더. Okay, one more round, please. 잡혔다. 어디 계세요? have one. 어디 Where 계시죠? are you? 어디 계세요? Where are you? 아, 거기 계시구나. there you are. 자, 그러면은 이번엔 손 하트로 해볼까요? Shall we do it heart from the hand? 아, 카메라가 반대 저쪽에 있어요. The 카메라가. camera is 네, the 저길 opposite 보면서 side. You 해줘요. have to see that side. 내가 맞출게요. I will do. You just hold still. 손 조금만 더 와줘요. Oh, close it. 오케이. Stop it. 오케이, stop. 오케이. More closer. More. Closer to me. 오케이. 자, 이제 카메라 보고 3, 2, 1. 이런 겁니다. 네. 이따 많이 할 거예요. So we're gonna do a lot later. 그러니까 이따가 하고 싶은 것들 있으면 포스트잇에 많이 남겨주세요. So if you have any requests, leave the comments on the post-it, please. 자, 그럼 저는 이제 마지막 곡으로 크라운드 체크를 하고 안 돼. 준비해요. 저도 준비해야죠 이제. So this is my last song for my sound check because I need to get ready. 자, 한 곡을 더 해볼게요. One more round. 캔버스로 한번 더 해보겠습니다. 들어주세요. 너울지는 황금을 보면 사람들은 아름답다고 저마다 말하지. 도대체 어떤 색깔인지 내 눈에는 그저 점과 선인데 하지만 이 손이 닿으면 자꾸 가녀린 가슴에 안기면 심장이 뛰는 게 이렇게 감정에 풍부했던 사람인지
나는 어느새 노란색 까만 무대 내꾹 눈을 감고 너가 그리는 대로 만약 너란 사람이 내게 없다면 난 하얀색 감정 없는 구겨진 종이였을 거야. 내 맘을 물들여 너와 늘 새롭게 빛을 살았어. 남이 말하는 세상의 색도 난 무시했어. 하늘과 바다의 푸른도 그저 같은 색이 알려갔는데 하지만 네 손이 닿으면 진한 가슴이 눈동자를 보면 눈앞을 가리던 깊은 오만 다 변명이 한순간 사라져 내 맘속에 이 캔버스에 노란색 감이 닿을 때 심장이 떨려 나를 붉게 물들여 이따가는 더 재밌게 여기 놀아봐요. Let's have more fun later. 여러분 배고프죠? Aren't you hungry? 배 안 고파요? 괜찮아요? Are you okay? 아 보기만 해도 배불러요? Just looking at me makes you feel full. 아 그건 아닌가 보네요. 아무튼 공연 전까지 여러분 좀 잘 챙겨 드시고 조금만 더 기다리시면 제가 금방 나올게요. So try grabbing some food before the show starts. So wait a little more. Wait for me, please. 저는 먹었죠. 진짜 나 가져갈 거예요. 안녕. 자, 이거 솔직히 여기 오신 분들 다 드리고 싶어요. Honestly, I want to give every single of you. 근데 한 번밖에 못 드리니까 좀 아쉽네요. So feeling quite bad to just able to give only one person. 아무튼 저 인사드리고 갈게요. So this is saying goodbye for now. 감사합니다. Thank you. 천천히 싸우지 마세요. Do not ever engage in a fight. 별거 아닙니다. It's just a small thing. 그냥 제가 입은 옷이에요. It's just the clothes that I wore. Just, 뭐 이것도 드려요? do you want this one? 이건 안 돼요. 그건 아니야. 여러분 이따 봐요. See you later, guys. 고마워요. Thank you. Thank you. 뭐라고요?